Аивады рӕсугъддӕр ӕмӕ рагондӕр хуызтӕй иу у скульптурӕ. Йӕ саразын ӕнцон нӕу, бантысы ӕрмӕст стыр курдиатимӕ адӕймагӕн. Ныр дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Джанайты Станислав фондзаздзыдӕй райдыдта сфӕлдыстады фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын. Ныртӕккӕ лӕппуйыл цӕуы 14 азы, ис ын йӕхи конд скульптурӕты коллекци. Сси бирӕ ӕркӕстыты уӕлахиздзау. Ӕрыгон скульпторимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Скульптурӕйыл бакусыныл бахъӕуы бирӕ рӕстӕг, у лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон куыст. Джанайты Станислав ирд ӕмӕ бӕлвырдӕй равдисы сурӕт. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ пластилин кӕнӕ ӕлыгӕй конд фӕлгонцты уд бауадзы. Ныртӕккӕ цы сурӕтыл кусы, уый йӕ сӕры раджы сӕвзӕрд. Фӕлӕ уал йе сфӕлдисыны размӕ бамбарын хъӕуы, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ куыд хуыздӕр равдисӕн ис, уый, зӕгъы лӕппу. Прежде всего, надо придумать, сделать каркас, а потом накладывать массу. Джанайты Станислав йӕ фыццаг фигурӕтӕ сарӕзта фондзаздзыдӕй. Йӕ аивадон курдиат ын йӕ ныййарджытӕ уайтагъд бамбӕрстой. Уӕдӕй рацыд 9 азы. Абон ӕрыгон скульпторӕн ис йӕхи коллекци. Я начну лепить людей. Бюст. Легче всего, удобнее лепить глиной. Моя самая первая работа из глины – это Ленин. Иу фӕлгонц саразыныл лӕппуйӕн ацӕуы мӕйы онг. Йӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ алы куысты дӕр ис арф мидис. Он всегда показывает характер движения того или иного персонажа, которого вот он изображает. Вот в этой работе у нас было задание «Музыкант». Мало изобразить инструмент, на котором играет данный музыкант. Тут показан, вот если покрутить работу, именно то, как он сидит. Тут работа не закончена, она не выглаженная, но характер изображаемого персонажа он очень-очень уловил. Это говорит о том, что человек наблюдательный и анализирует. Ӕрыгон уӕвгӕйӕ Джанайты Станислав у бирӕ ӕркастыты уӕлахиздзау. Ӕрӕджы бацархайдта сфӕлдыстадон конкурс «Сабитӕ ныв кӕнынц», зӕгъгӕ. Ӕрыдоны аивӕдты скъолайы хъомылгӕнинаг сси премийы фыццаг лауреат. Он достоин того, чтобы о нем говорили, на мой взгляд, потому что всякий раз, когда вот он приносит уже работу, готовую на стадии, конечно, у нас не всегда бывает время, чтобы продолжать ту же работу, потому что учебный процесс надо продолжать. И он всегда говорит, вот тут бы еще добавить, вот это бы еще сделать. То есть человек не останавливается на достигнутом. Курдиӕтты ӕркасты сбастой зындгонд ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы райгуырды 140 азы бонимӕ. Джанайты Станислав сарӕзта Махарбеджы зындгонд ныв «Нарты куывдӕй» ист сурӕт. Равдыста Сосланы Уацамонгӕйыл кафгӕйӕ. Я бы мог сделать получше, сделать получше каркас и переделать. Ӕрыгон скульптормӕ йӕ куыстытӕм кӕддӕриддӕр фиппаинӕгтӕ вӕййы. Уый фӕрцы йӕ иу куыст иннӕмӕй зынгӕ хуыздӕр вӕййы. Чи зоны, фидӕны Ирыстоны уынгтӕ ӕмӕ фӕзтӕ сфидауын кӕндзысты Джанайты Станиславы скульптурӕтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.